Үйбай, неандағы не үй бағасың сен? Қайда барасың? Мектепке барасың ба? Жоқ, қайда барасың? Неандағы түрің? Кепкі үй бағаны, шеш кепкіні. Даладың аяз болып тұр. Жаңбыр жауын деп тұр ма? Киімін, шапка ки. Безрукав ки үй бағаны, сен ма? Курткаңды да киме. Ауыстыр мынаны. Мама, кебірші. Әй, дала деген боран соғып тұр, жаңбыр жауын деп тұр. Жаурайсың андай безрукавсың. Шешіп кисе, шешіп ки. Қуандық неге үй бағасын? Жағасын көтеріп. Мынаны бүйтіп киеді ғой, мынаны бүйтіп түсіріп түсіріп бүйтіп кисеші, мынаны алдын салма. Мына футболканы салып алғаны шығар школьниктер құсап. Ертең айтады ғой, әйел қалай болса солай кигізеді екен, қарайды екен деп. Ұят емес па? Бүгін қадір түні мешітке бар, компьютерің құлыққа бар. Мама, 2000 теңге сауап мол, сауап ана садақа бер. Түсіндің ба? Жоқ, мен өмірімде жалпы самостоятельный болып өмір сүремін ба негізі? Бит өзім үйден шыға аламын ба, іштеңе неғылмай, бит өзім қалағанымды киіп өмірімде мен. Иә. Қазір есіме түскен WhatsApp-қа жазып жіберем, бар. Ай-хай, күйдің мен күмбір.